Mati. Iya, Bang. Abang jago, kita berantem untuk membuktikan. Oh, jadi abang nantang ini? Nantangin. Udah siap segala-galanya. Udah siap. Bang, jangankan naik tangga, naik bukit, jabanin. Jangankan tempat lega, tempat sempit, ladenin. Waduh. Nantangin ya, Bang. Iya, hajar. Nah. Tuh, Bang. Wow. Ini jagoan saya, Bang, kemarin di Waduh, sembarang. Salah, ono lawannya. Berantem, minta dulu, belum gilirannya. Atuh-atuh, Bang, lawannya. Ih, kebangetan hero. Nah, Ayo ajar. Tuh. Rubuhin. Ini yang orang, Bang. Kenapa itu, Kemarin Bang? di Perumpung kebakaran, dia doang yang selamat. Saking hebatnya tuh, Bang. Bukan orang dia yang bakar. Nah, Nah, lo. Laduh, gimana, Bang? Lah, jangan duduk dulu. Wah, kecil-kecil begini juga. Habisin. Udah jemut-muter aja kayak Kayak koma. gangsing. Susah. Udah, Bang, aja. Lah, Salah ketuker ya, no. Bapak dia tahu kata ketuker. Bagaimana sih? Nah. Nah, tuh, jangan, Bang. Ya. Utang nggak banyak di warung. Nah, jangan. Tuh. Tadi ngambil beli betok belum bayar ini dia. Gimana itu, Bang? Jawara Abang udah rubuh. Jangan senang-senang dulu nih, baru adenya. Nih abang Rojali. Rojali. Iya, rokok jarang beli. Minta mulu. Berani. Ajar, Bang. Jangan, Bang. Eh, Bang. Binatang ngamuk disangka kunang-kunang, kalau malam suka pada kelayapan. Terang aja lu menang, orang dia dari pagi belum sarapan. Iya. Udah kena air putih doang ya. Bang, Bang. Wah, jadi abang jawara nih. Lah iya, Bang. Abang jawara apa botol kecap? Waduh, sembarangan. Kata botol kecap. Abang capek. Eh, Bang, naik bajai mau beli peci, peci di kamar dibungkus koran. Terus? Nih, Bang, kenalin saya Muhammad Zaki Putra Betawi yang mirip Aldebaran. Bang, Aldebaran. Aldebaran artis. Bukan, dia mau ini satpam. Udah, Bang, jangan banyak ngomong, Bang. Binatang keong disangka bekicot, ambil di sawah, bungkus dalam kain. Abang jangan banyak ngomong, jangan banyak-banyak. Sekarang juga yuk kita mulai. Nah. Abang punya peci warnanya hitam. Jangan dipakai kalau kagak muat. Saya paling benci sama yang namanya berantem. Tapi kalau abang memaksa, apa yang boleh buat? Eh? Nah, tuh. Ayo. Ini baru dua, Bang. Ada lagi nggak jawarannya, Bang? Tenang, Masih stok. diladenin. Masih banyak stoknya. Nah. Nah, tuh. No. Ah. Nah, lo. Ya, lu bagaimana, gede doang. Berani masih? Lah iya, anak Betawi udah pakai golok. Cuma punya golok. Lanjut terus. Dari Tanah Abang ke pasar Kenari, terus sakit gigi obatnya undur-undur. Kalau emang abang mau lihat matahari besok pagi, abang rombongan pulang mundur. Wah. Tuh, ayo dah. Ayo Bang, jangan-jangan ke kampung Lawe. Apa? Dah. Ya, jangan apa? Lah, anak udah tiga, pantun lupa. Lupa. Waduh. Bang, kalau bukan kecil kudu dituntun apalagi lewat jembatan layang. Abang boleh aja lupa pantun tapi jangan lupa namanya sembayang. Ikutin aja, Bang. Benar. Eh Bang, Eh, Bang. naik perahu di banjir Naik perahu di banjir kanal. Lame-lame perahunya miring. Lama-lama perahunya miring. Abang belum tahu aja orang kenal. Abang belum tahu aja orang kenal. Kalau di rumah, Oh, di mana? tukang nyuci Tukang cuci piring. Lu jagoan takut bini kalau begitu. Lagi mau aja suruh ngikutin. Ayo. Nah, tuh. Hah. Nah. Nah, tuh. Jangan Ayo, senang dah. dulu dah tuh. Bagaimana tuh golok diambil? Itu baru goroknya diambil, Bang. Ntar bininya yang diambil. Nah, jangan. Bininya dia kan adiknya dia. Saudaraan udah ya. Ipar berarti, Bang. ya. Ambil lagi golok lo. Nah, tuh. Nah, lu boleh ngambil sih lagian. Nah. Nah. Tuh, kan? Nah. Nah, tuh. Nah, tuh. Tuh, kan, Bang. Gimana, Bang? Ada pesan terakhir kagak? Ada, Bang. Apa pesannya? Bilangin namanya Babae. Apa, Bang? Kontrakan di samping yang dijual. Tanah, Bang. Bukan, ada orang. Jangan, Bang. Tanah orang Kagak aja lu. Bisa berurusan mau hukum, Bang. Iya. Jadi gimana, Bang? Jawara Abang dua-duanya dirubung nih. Ah. Boleh nih, ayo beserta rombongan langsung masuk. Baik dah, Bang, kalau begitu Abang beserta bapak-bapak yang ganteng saya persilakan masuk. Cuman maaf nih, Bang, ya. Iya, Bang. Kedatangannya saya sambut dengan beginian. Ini namanya tradisi adat budaya Betawi Palang Pintu, Bang. Betul, Bang. Ada pantun ya, Bang. Oke, Bang. Anak buaya mencari makan, makan Abang di waktu pagi. Lah adat budaya kudu kita lestarikan. Kalau bukan kita, siapa lagi? Betul, Bang. Iya. Bang, tai lalat orang hitam ada di mata, Bang, jelas kelihatan. Iya. Abang jago silat jangan pada buat berantem, tapi buat jaga kehormatan. Benar, Petasan Bang. Bungkom di rumah Jidul. Assalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik, kami persilakan Pak Direktur dan juga Pak Kadisudin untuk menempati tempat duduk yang sudah disediakan di sebelah sana, Bapak mohon izin. Dan juga tentunya buat Bapak Ibu hadirin para peserta Festival TKM ataupun juga tenaga kerja mandiri, kami persilakan untuk juga menempati tempat duduk yang sudah ada, Bapak silakan. Dan juga Bapak Ibu yang ada di tenan-tenan, kami mohon izin untuk bisa bergabung bersama keluar terlebih dahulu tentunya di tenannya masing-masing ya. Di mana kita tentunya akan membuka acara festival.